Libéria, nu'udar nasaun membru G7+ nian, jeografikamente lokaliza iha Áfrika Osidentál, halo fronteira ho nasaun membru G7+ tolu, Sierra Leone, Guiné no Costa do Marfim. Ho nia kapitál mak Monróvia, sira hetan ukun-an husi Estadus Unidus Amérika iha loron 26 fulan Jullu, tinan 1847. Ho língua ofisiál maka inglés no lian lokál seluk. Libéria nia formasaun governu ne'e mak prezidensiál, no nia atuál prezidente mak Joseph Nyuma Boakai. Libéria rekursu naturál sira hanesan borraxa, minériu ferru, ouru no diamante. Ekipa sekretáriu G7+ sei hala'o misaun ofisiál ba Monróvia, Libéria, durante loron tolu, komesa husi loron 17 to'o 19 fulan Marsu tinan 2026. Misaun ne'e lidera husi Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, hamutuk ho nia ekipa kompostu husi Vise-Sekretáriu-Jerál Habib Mayer, Jerente Média no Komunikasaun Helche Silvester, no Asistente Média no Komunikasaun Flora Lopes. Durante misaun ne'e, ekipa hasoru malu ho membru governu, Prezidente Parlamentu, Komisaun Nasionál Eleisaun, parseiru dezenvolvimentu, sosiedade sivíl, no mós estudante universitáriu. Objetivu prinsipál husi misaun ida-ne'e maka partilla no aprezenta planu anuál tinan 2026 nian, Libéria nu'udar nasaun membru no asume hela kargu Vise-Prezidente G7+, oinsá atu diskute kle'an hodi hala'o nia papél ho didi'ak. Atu hetan suporta polítika no fortifika G7+ liuhusi advokasia hodi ratifika Karta G7+. Atu diskute mós kona-ba Libéria nu'udar membru ba Konsellu Seguransa ONU nian, oinsá atu bele link mós ba G7+ nune'e bele suporta nasaun membru G7+ sira seluk hodi hetan pás. Aprezenta área servisu foun hanesan Rapid Response Center, atu nune'e bele fasilita nasaun membru sira hodi hetan justisa no lia-loos ba iha esplorasaun rekursu naturais nian husi nasaun seluk. Atu diskute mós habelar no haforsa parseria iha nivel globál. Iha loron 17 to'o 19 de março de 2026, Sekretariadu G7+ ne'ebé kompostu husi ema na'in haat, ho média husi Tatoli, halo vizita ofisiál ba Libéria, liuliu iha kapitál naran Monróvia. Ami hasoru líderes ou dignitárius país ida-ne'e ninian, liuliu Ministra Finansas, Ministru Negósius Estranjeirus, Prezidente Parlamentu Nasionál ka Asembleia Nasionál Libéria nian, hasoru mós Ministru Justisa, UN Resident Coordinator, ho Ajénsias Nasoins Unidas, embaixadores ne'ebé akreditadu mai Libéria, sosiedade sivíl, no mós Universidade Libéria. Iha loron tolu nia laran, ami halo reuniões lubuk ida ho diskusoens pozitivus tebetebes. I ha'u hakarak hatete ba ita-nia maluk sira katak ami to'o iha Libéria enfrenta loos situasaun ida ne'ebé ke dezafiadora, liuliu iha fronteira entre Libéria ho Guiné Conakry. I ami konsege sai testemuña ba oinsá líderes husi Libéria, liuliu Prezidente Libéria nian, ho Prezidente Guiné Conakry, no Prezidente Sierra Leone, bele konsege halo rezolusaun de konflitu. Sira na'in-tolu bá hasoru malu iha Guiné Conakry, hodi diskute, aborda no aprofunda kestoens ne'ebé ke, agresoens ne'ebé ke akontese iha fronteira, hodi rezolve pasifikamente. I ami mós emite deklarasaun ka statement ida husi G7+. Bolu atensaun ba sira para kontinua kalma i nafatin haburas, promove pás no trankuilidade no klima ne'ebé ke fiar an ba malu, hodi bele moris ou koabita pasifikamente iha área fronteirisa. Ida-ne'e ami louva tebetebes inisiativa korajoza ne'ebé líderes husi Libéria, Guiné Conakry no Sierra Leone, prezidente na'in-tolu hamutuk halo buat ne'e. Ami konsege halo diskusaun ne'ebé ke pozitivu tebetebes, interesante. I Ministra Libéria, ema ida ne'ebé ke esperiente tebetebes iha UN, na kualidade hanesan vise-prezidente G7+ nian, no mós na kualidade hanesan ministra ne'ebé lori Libéria tama iha United Nations Security Council non-permanent member ba tinan rua, 2026 to'o 2028, nia kompromete atu kontinua lidera G7+ iha ajenda internasionál, hodi bele kontinua nafatin fó apoiu másimu ba mediasaun de konflitu i hasa'e vizibilidade G7+ nian iha nivel internasionál. I nia mós kompromete atu ratifika Karta G7+ nian, no mós kontribui membership fee, ou kontribui doasaun uitoan em nome de Libéria ba G7+. Nune'e mós, nia kompromete katak ita sei servisu hamutuk, forma working group, grupu de traballu, hodi prepara halo simeira altu nivel iha Nova York iha setembru mai, no mós sira sei kompromete atu organiza reuniaun ministeriál iha 2027 iha Libéria. Ho Ministru Finansas, ema ida ke esperiente iha Banku Mundiál, esperiente uluk eis-ministru Negósius Estranjeirus, ami mós diskute kona-ba knaar Ministériu Finansas nian hodi promove nafatin jestaun de finansas públikas, no mós atu bolu ba atensaun ba mundu hodi elimina dívidas esternas país membrus G7+ ninian. I nune'e mós, ministru kompromete para atu kontinua aselera ratifikasaun Karta G7+ nian, no mós prosesu kontribuisaun Libéria nian ba G7+. Ho Ministru Justisa, ami ko'alia barak liu kona-ba oinsá G7 Plus ninia sentru atendimentu rápidu, kona-ba oinsá ita bele haruka ita-nia legal advisor sira bele ajuda sira, hodi bele kapasita sira-nia an kona-ba disputas legais, kona-ba dezenvolvimentu ou negosiasoens sira ho kompañias multinasionais, liuliu sira ne'ebé ke envolve an iha área jestaun de rekursus naturais. Hodi nune'e sira bele kapasita, hodi bele hetan benefísiu, bele hasa'e sira-nia bargaining position iha nivel do país. Ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Asembleia Nasionál, ami diskute kona-ba oinsá sira-nia knaar bele ratifika lalais Karta G7+ nian, nu'udar país fundadór G7+ hanesan Libéria. I sira kompromete atu aselera prosesu ida-ne'e, bainhira sira hetan submisaun husi nivel ezekutivu. Ho sosiedade sivíl, ami mós diskute, sosiedade sivíl ne'ebé proativu tebetebes iha Libéria, sira sei forma grupu ida ba halo rekonsiliasaun iha área fronteirisa, iha border, iha fronteira, ho sira-nia omólogu husi país viziñu naran Guiné Conakry. Ami mós hasoru UN Resident Coordinator ho ajénsias United Nations ne'ebé iha Libéria, no mós embaixadores ne'ebé akreditadu, mais de 40 e tal reprezentantes, ami diskute kona-ba papél G7+ nian iha rezolusaun de konflitus, nune'e mós sira-nia espetativa atu bele kontribui mós ba ajuda país Libéria nian husi ne'e ba oin. Ami mós bá halo aprezentasaun barak ida iha Universidade Libéria, ba estudante sira ko'alia kona-ba knaar juventude nu'udar mensajeiru da paz iha Libéria, no mós iha rejiaun ida-ne'e. I ikus mai, ami mós hasoru Prezidente Komisaun Nasionál das Eleisoens, Libéria nian. Ne'ebé tinan rua liubá ami hasoru malu iha ne'e, desde 2023, haruka ita-nia observadores das eleições. I desta vez, ami mós konvida komisáriu ida para atu lidera G7 Plus ninia observadór, ne'ebé sei halo observasaun eleisaun mai iha país irmaun São Tomé e Príncipe, iha 19 de julho 2026. Ho nune'e, ita bele hola konkluzaun katak Libéria komprometidu tebetebes no iha boa vontade atu kontinua nafatin engaja an i lidera G7+ iha nivel rejionál, nivel país, no mós nivel internasionál. Hodi nune'e bele lori nafatin ajenda G7+ nian, liuliu iha rezolusaun de konflitu, oinsá mak bele hasa'e kapasita país ida ninia vizibilidade iha nivel internasionál, i hodi nune'e ita bele la'o hamutuk nafatin nu'udar organizasaun multilaterál ida ne'ebé estabelese desde 2010. Ho ida-ne'e mak ami hakarak partilla esperiénsia sira-ne'e ho ita-nia maluk sira hotu iha Timor-Leste, i sente orgullu katak Timor-Leste hamutuk ho nia maluk sira ne'ebé ke hamahon an iha G7 mais iha 20 países, ita hatudu nafatin ita-nia solidariedade, lolo liman ba malu iha mundu ne'ebé ke agora turbulente, mundu ida ne'ebé ke agora cheios de incerteza. Ida-ne'e mak hakarak hatete, hatudu nafatin ita-nia solidariedade, ita tulun ba malu iha momentus difíseis ne'e. Muitíssimo obrigado. G7+ mak organizasaun intergovernamentál ida husi nasaun 20, ne'ebé mak agora daudaun sai nu'udar membru. Iha hela tranzisaun husi konflitu no frajilidade polítika. Harii iha fulan Abríl tinan 2010, grupu ne'e defende envolvimentu internasionál ne'ebé di'ak liu iha dezenvolvimentu no harii dame ba Estadu membru sira.